محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang dewek tiang hormati dan muliakan Bapak pendiri Pondok Pesantren Al-Masyhudin, semoga barokah dunia akhirat, semoga perjuangan beliau selalu aman nyaman dan sampai kepada akhirnya nanti bi husnil khatimah, amin. Yang tiang hormati dan muliakan juga pimpinan Yayasan Pondok Pesantren Al-Masyhudin beserta jajarannya, bapak-bapak, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada siang hari ini kita semua mendapatkan anugerah yang sangat luar biasa sekali, yaitu acara tawajjuh. Momen tawajjuh adalah, hari niki adalah momen nike timuq jaq roah, wah. Roah, roah kebian niki. Ini momen besar. Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Tetapi yang pade bapak nenten araq acara bukatan niki, niki. Ndeq araq tebace-bace. Niki, oh, niki araq memang. Nggih, ngaji, ngaji niki. Nggih, kena ki acara bukatan niki, bare but saling kapak siq kunti. Manjuran tiang ndaraq jaq kunti niki. Oh, jari roah lah, doa lah, nggih. Nunas. Ada sebahagian orang mersik puase nih. Apa ada persik? Macam lah itu adat-adat yang belum. Tetapi yang penting begini. Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Napi yang perlu pelungguh perhatikan detik-detik, saat-saat menjelang hadirnya bulan suci Ramadan. Napi yang pelungguh perhatikan? Yang pelungguh perhatikan adalah bukan bebuke perhatian. Napi siq ke bebuke? Bukan begitu. Lalu ibu-ibu keluar ke peraye, ke pasar, cari jembung, cari piring, isiq dia bebuke. Nggih, bagus laloq. Bagus, alhamdulillah. Bagi yang belum kawin, merariqlah, adeq naraq duduk mangan sahur, napilah bentuk niki. Bisa-bisa saja niki. Bisa-bisa saja niki. Silakan. Cuma yang diinginkan oleh Rasul tercinta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah bila umat Islam memasuki bulan suci Ramadan, dianya yang akan memasuki bulan suci Ramadan, orangnya niki harus bersih. Harus bersih. Apa tebersih, jamaah? Yang pertama kali yang kita bersihkan adalah batin kita dulu. Ndeq perlu kadu jomang, ndeq perlu kadu rinso, ndeq perlu kadu napi aran tolang sampat niki? Sampat. Sampat. Penyai. Ah, ndeq perlu kadu seperti itu. Kalau pelungguh membersihkan rumah, nggih silaq. Besok malamnya bersihkan rumah bisa. Tata ruang tamu bisa. Beli jembung siq adeq bebuke nyaur bisa. Cuma yang paling utama dan pertama adalah bersihkan hati dulu, jamaah sekalian. Bersihang hati dulu. Waktu ibu-ibu tarawih, waktu bapak-bapak yang melaksanakan ibadah puasa niki, nenten naraq sampai pelungguh niki saling gibah, saling dendem, saling ndeq tegur sapa. Supaya puasa kita aman. Nunas. Supaya puasa kita apa? Aman. Dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berfirman, barang siapa yang senang hatinya dengan hadirnya, dengan datangnya bulan suci Ramadan, harramallahu jasadahu, akan Allah haramkan jasadnya disentuh oleh neraka. Sekedar seneng doang. Tetapi yang jadi masalah adalah napi sebab de seneng. Napi sebab de seneng leq bulan suci Ramadan niki. Lamun ndeq bersih ate de niki, ndeq bisa ibu-ibu seneng. Seneng yang dimaksud oleh Rasul adalah seneng telaksanaan ibadah tarawih. Seneng telaksanaan ibadah tarawih, seneng tetahan hawa nafsu, seneng telaksanaan pengajian-pengajian, seneng tegawe ibadah, itu yang dimaksud oleh Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lamun dia seneng-seneng niki uniq mercun, seneng-seneng lalu jalan-jalan, macam lah, itu bukan itu yang dimaksud oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, oleh sebab itu jamaah sekalian, bagaimana ibu-ibu bisa senang niki kalau hati kita tidak bersih? Kalau hati kita tidak bersih. Ujub penyakit ati, ibu-ibu. Riya penyakit ati. Ujub niki arti jamaah sekalian, demen de bedoe sesuatu bu bangge idap. Iye kenen ujub niki. Demen nyalin jilbab, mu maraq idap, maraq nie PKW. Demen bedoe Vario baru, bu mesaq ni jalan. Ujub aran niki. Lamun riya jaq, ibu-ibu, lamun riya jaq, demen teserioq. Lamun riya jaq niki. Gumanen liwat niki pokon teserioq ruan gamis. Riya aran niki. Gumanen sekedar liwat doang pokon teserioq. Riya namanya. Itu ndak boleh. Ujub, riya. Lamun takabur jaq, suka berkata, bu aden siq tajum. Demen lalu muni, aden saq tajum. Aden mauq sanjungan lain, itu takabur. Aden mauq sanjungan orang lain. Semua itu jamaah sekalian ndak boleh. Ndak boleh itu. Nah, cuma bila ujub, riya, takabur. Nah, kalau sombong, jamaah sekalian, sombong, merasa lebih daripada orang lain. Apa merasa lebih, Pak Ustaz? Lebihan beridap ilmu kance siq lain, sombong. Lebihan idap kekayaan daripada siq lain, sombong. Lebihan ruen kegagahan daripada siq lain, beridap niku padahal baru cobek ruen. Baru merasa niki, merasa lebih ruen kegagahan daripada yang lain, sombong. Merasa lebih inges, merasa lebih inges, merasa lebih inges. Padahal baru begini. Merasa, nah, waktu merasa lebih daripada orang lain, itulah hati sombong. Nunas? Hati apa namanya? Sombong. Nah, itu jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, ndak boleh pelungguh memiliki hati itu waktu berpuasa. Ndak boleh. Nah, yang tiang sebut-sebut tadi itu, bapak-bapak sekalian, ibu-ibu sekalian, demen de ninggal dunia, bih. Bih sekali. Ujub, riya, takabur, sombong. Siq empat niki, demen de ninggal dunia, engkah de tao kadu. Berembe entan yaq sombong leq dalem kubur, sai kance sombong tu. Mele riya, mele teserioq ruen anu, ruen kelambin leq dalem kubur. Berembe entan mele teserioq kelambin leq dalem kubur, puteq doang, bu polos, bu ndeq naraq. Berembe entan yaq sombong. Riya, takabur, ndak bisa. Nah, cuma satu penyakit yang kita bawa ke dalam kubur, ibu-ibu. Penyakit niki jaq selapuq jauh. Ke dalam kubur, bukan sekedar ibu-ibu, kita semua jauh penyakit niki sampai kubur, tidak. Bahkan kita bawa dia sampai di hadapan Allah penyakit niki. yaitu penyakit dendem. Nah, lamun penyakit dendem niki jaq sampai dalam kubur kita bawa, sampai dihidupkannya kita yang kedua kali, yaumul ba'si, demen tepeturus kedua kali lemaq bapak-bapak, masih naraq penyakit niki. Demen sidang amal pegawean manusia, jauq keq penyakit niki, yaitu sifat dendem. Taoq aran dendem? Siq aran dendem niki, ini nih aran dendem, bapak-bapak. Ni kayu botol, jaq niki laguq contoh, nggih. Ini kayu niki. Terus leq kayu niki araq api. Api niki ndeq nyale. Kayu siq bedeket api leq kayu niki, bu ndeq nyale, napi aran? Napi aran? Nah, barak. Napi aran? Barak. Dendem niki aten nyimpen maraq entan kayu simpen api. Ie aran dendem. Maraq ibarat barak. Nunas, lamun tunuq manok, ibu-ibu, api nato barak isiq? Ah, masak apa ndeq? Masak. Araq dengan tunuq manok siq anu, getreng. Ndeq niniq masak. Nah, niki jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Dendam itu adalah seperti barak oleh atin manusia. Dia tidak menyala, tetapi lamun dia lepas kain, lamun dia lepas napi pun dia siq potong niki, lenges. Terus barak niki lamun ditiup sire beaq. Nunas? Ah, itu dendam itu seperti itu, jamaah sekalian. Dia selapuq tebedoe, dia termasuk bedoe. Saraq sebab naraq dendam, ie ampun tebesiaq. Sai paling lueq kancen besiaq, lueq barak leq ate. Selapuq dengan kotong kiri kanan. Jangankan orang lain, jangankan sekeq kepale dese, jangankan sekeq kadus, sekeq inaq amaq doang besiaq. Kembeq nampun besiaq? Araq dendem. Napi araq? Dendem. Angkaq semakin beleq dendem dengan, semakin kuat besiaq. Semakin kuat besiaq, semakin beleq dendem dengan. Pelungguh ndaq usah dah lihat ke jauh-jauh niki. Lamun lueq dengan besiaq, bukan karena tidak ada ilmunya, bukan dia tidak ada ulamanya, bukan dia tidak ada wiridannya, bukan dia tidak ada akhlaknya, tidak. Orang alim, ulama, siapapun mereka, pejabat, lamun besiaq, besiaq, besiaq niki, oh, araq barak leq ate. Dia punya dendam itu. Dan dendam ini, jamaah sekalian, yaq tejauq sampai akhirat. Maka orang-orang yang Allah akan masukkan ke dalam surga, dendam itu baru dicabut oleh Allah. "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin." Kami akan cabut sifat dendam manusia itu sebelum dia masuk ke dalam surga. Allah cabut dulu sifat dendam, baru dimasukkan ke dalam surga. Lamun sendeq teman tame surge, masih sekedar de sidang doang amal pegawean, ya, masih dedendem. Kenapa, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah? Ampoq tejauq sifat dendem sampai akhirat, maraq niki model. Mangkin niki uleq-uleq de ngaji, telang sandel. Contoh, sai bait. Ndaraq maling leq niki. Araq maling? Masa araq maling ngaji? Cuma betukahan. Pas tebetukahan niki, jamaah sekalian, ternyata si maut adalah kodeq anu lengian maut. Gedek apa ndeq? Padahal oneq kelewat tebeli nike. Sia tebeli aja 300.000, pas sugul merek Lili maut. Kemai angen, ya Allah, Lili maut. Dendem kita. Eraq leq akhirat tao ketuntut. Kita dituntut di akhirat. Sekarang, jamaah sekalian, banyak pejabat-pejabat yang tidak bersalah tapi masuk ke dalam penjara. Padahal beliau tidak salah. Orang lain yang memakan barang haram, riba, lain tamaq penjara. Tidak ada keadilan di dunia ini. Nah, pada saat Allah tegakkan keadilan itu, besok di akhirat, itu kita tuntut dia. Syarat sebab kita bawa sifat dendem, si anak tuntut ibunya. Ibu-ibu tuntut ayah. Selakian pelungguh, pelungguh tuntut besok. Kita bapak-bapak, kita tuntut istri kita. Kita tuntut istri kita besok. Kita selaku anak, ya tetuntut dengan toaq. Ape lalo tetuntut siq dengan toaq, jamaah sekalian? Gara-gara ndeq tuah teserah ngaji sekolah. Ya Allah, aku bodoh. Ndak bisa ibadah, ndak bisa zikir. Ini bukan karena aku, ya Allah, disebabkan orang tuaku ndeq mauq sekolah. Mana orang tuamu yang Engkau suruh masuk surga itu? Itulah orang tuaku, wahai Allah. Lalu Allah berfirman, "Wahai malaikat Ridwan, mbe dengan toaq, mbe dengan nine, mbe nit bapak-bapak saq tame surga niki?" Numu dalem wah lain. Suruq tulak. Nine tuan, nine tuan. Iya, tesuruq tulak siq Deside Allah Taala. Wah kembe oleh mbe. Tulak pokokne. Tulak ibu-ibu niki. Tiang, ya Allah. Eh, nine tuan. Side pebije niki, nggih. Kawe oleh. Nggih. Wahai ibu, wahai inaq tuan, wahai bapak, ini anak ini aku masukkan dia ke dalam neraka disebabkan oleh dia tidak bisa ibadah. Teler doang gaweq, mabuk doang gaweq. Sekarang aku masukkan dia ke dalam neraka. Lalu anakmu bilang, "Aku tidak mau sendirian masuk neraka, ya Allah. Aku bodoh, tidak bisa ibadah, gara-gara dengan toaq ndeq wah pesekolah aku." "Benar kamu tidak sekolah?" "Betul, ya Allah, ndeq wah pesekolah niki." Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Jangan kamu masuk surga. Dulu anak ini aku amanatkan kepada kamu, ndeq bagus entan pelihara, ndeq bebiaya sekolah. Sekarang kamu masuk dengan anakmu ke dalam neraka." Eh, ibu-ibu, ini tetegeru sentang siq anak jari, bije jari ojok nerake, ndeq cukup ite doang soleh. Angkaq lamun tepetein ajin kelambi isiq pondok pesantren, tepetein uang bulan siq pondok pesantren, kewajiban pelungguh ibu ni mele gratis. Eraq te gratis, bighairi hisab, gratis masuk surga. Nah, ni kajah dah. Lamun de mele gratis masuk surga. Nah, ni kajah dah, nah, ni. Mudah-mudahan bau nggih. Mele de kajah. Oh, ibu-ibu kejap. Mele de kajah. Lamun leq dunie jaq, ya Allah, jamaah sekalian, itu 1 rupiah pelungguh serah ke pondok pesantren untuk dibiayain kelambi, buku, uang bulan, bije jari pelungguh, nilainya adalah jihad fi sabilillah. Seolah-olah ie de beliang orang-orang Islam yang perang di jalan Allah, jaran, pedang, kelewang, panah, membiayai mereka orang-orang yang jihad fi sabilillah. Sebegitu nilai dana pelungguh membiayai anak jari, bije jari. Ni papah biaya sekolah aja telat ulun. Kincung jadi nuah telat. Kan ini kebalik. Ya Allah. Inilah jamaah sekalian, masyarakat kita leq Indonesia pada umumnya nih. Indonesia pada umumnya dan ibu-ibu kita semua mele gratis doang nggih. Gratis, bijen mauq sumbangan, padahal bijen berutang lemaq, baik lemaq menyaur anak di sekolah ni. La ilaha illallah. Laguq leq kawe jaq alhamdulillah tidak ada. Ya? Tidak ada, alhamdulillah. Itu kenapa anak itu menuntut pelungguh, ibu-ibu, bapak-bapak. Kemben tuntut siq bije jari pelungguh? Karena anak ini ada dendam dia. Ada dendam dia. Ndeq dapet sekolah niki dendam sampai akhirat, jauq dendam. Ite ibu-ibu, ya Allah, ndeq deket balen dia tarik lalo ngaji. Ite tesuduq ngerap doang sesemaman. Ndeq tao kenendengan. Melet lalo zikir, tekeleng. Melet lalo ngaji, tekeleng, ndeq tebani ngerap doang. Pas yaumul kiamah, ibadah kita 0,0. Ite selaku ibu-ibu, 0,0 ibadah. Sementare bapak kejaq, ya Allah, jaran semberani tunggang menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, tiang jaq mbe yaq ketaoq, unin ibu-ibu niki. Engkau, wahai ibu-ibu selehe, Allah masukkan ke dalam neraka. Wahai Zabaniyah, lempar dia ke neraka, inaq araq inaq selehe tu. Alhamdulillah, mule araq. Lempar inaq ke dalam neraka. Inaq selehe dendem leq selakian. Ya Allah, itu suamiku yang pakai jubah kebesaran, pakai kuda Sembrani yang pelungguh persilahkan masuk surga. Ie semamang keniki, ya Allah. Kata Allah, kamu jaq angkaq melenge laloq. Makanya Allah, aku tuntut keadilanmu, aku dendem leq semamang. Mele ku lalo zikir, tekeleng. Mele ku milu ngaji leq Al-Masyhudin, taweq. Ndeq kebebas, ya Allah, laloq ibadah bersama orang-orang dulu di dunia. Makanya sekarang tiang ibadahku sedikit dan Engkau masukkan ke dalam neraka. Ndeq ke sudi, ndeq ke apa, suke, ndeq ke rede. Dia harus masuk neraka. Eh, bapak-bapak niki tepetulah. Eh, ketua, tulah, tulah, tulah. Tulah, ketua, tulah. Kata malaikat Ridwan, tulah, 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 tulah. Dari mana? Kau. Gubuk embe? Sarangangen. Sarangangin. Senina niki, ugama ari ndeq bedai. Embe lai mari angkaq melenge laloq. Sebek, belek, cerbik. Araq jaq calon nerake. Bekemben doang. Tao ndeq bekemben? Heh, terus te doang entah. Idi ruwet-ruwet nain. Embe melai ari, wahai kanda, kak tuan, tiang niki calon neraka akan Allah lemparkan melalui malaikat Zabaniyah ke neraka Jahanam. Ugama ari, am telak, am tekak pekang jok nerake. Enggih, gara-gara pelungguh. Ani? Angkaq gara-gara aku. Meleng lalo ngaji laeq siq pelungguh, auq. Meleng milu zikir siq meleng. Sekarang ibadah saya tidak ada. Dan wahai Allah, aku tidak suka, aku tidak ridho suamiku jaan bontek-bontek ke surga, sementara aku selaku dengan apa, ibu-ibu niki, selaku istrinya, Engkau masukkan ke dalam neraka. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Benar ndak kamu ndeq muah beliang seninam telekung?" "Benar, ya Allah." "Ndeq muah beliang seninam jilbab?" "Ndeq kuah." "Ndeq muah suruq lalo ngaji?" "Ndeq kuah." "Ndeq muah suruq milu zikir?" "Ndeq kuah." "Ndeq muah milu turut syafaat Al-Masyhudin?" "Ndeq kuah." Tebintit kentong kak tuan niki, aneh, tuan. Tuh, neraka itu, tuh, tuh. Eh, bapak-bapak, kita dituntut oleh istri kita besok. Apa ni lagu Jawa niki? Sorga nunah, neraka katot. Tebareng-bareng. Ndeq maksud tiang, maksud tiang ndeq tebareng-bareng belagu, tebareng-bareng di senina, nak masuk surga. Ndeq tao, ndeq tao. Ada tiang yang kita dia putih tao belagu tiang niki. Bukan lagu maksudnya. Harus tebareng jamaah sekalian, dengan anak kita, dengan istri kita. Mawanan nike Allah berfirman, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Pada jaga dirimu, anakmu, istrimu, keluargamu, menantumu, sumbah warangmu, masyarakatmu oleh neraka. Dendeq mesaq doang tao, dendeq mesaq doang mele gaweq pacu, dendeq mesaq doang mele zikir, pada saling ngajah. Niki. Besok kita saling tuntut, jamaah sekalian. Mudah-mudahan dendeq araq saling tuntut leq masyarakat yang di Kawe. Tunas. Amin. Ndeq mele, jamaah sekalian. Ada besiaq baik leq akhirat endah lemaq, ya Allah. Nah, yang tidak Allah cabut apa? Sifat dendam. Tidak sekali-kali Allah cabut sifat dendam. Itu sebagai pengadilan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat untuk mengadili tiang pelungguh. Tetapi jamaah sekalian, ada doa di dalam Al-Quran. Doa itu artinya begini, "Ya Allah, Rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, Rabbana innaka raufur rahim." Ya Allah, jadikanlah hatiku ini dendeq sampai bau araq sifat dendem leq dunia, dendeq araq sifat dendem leq kubur, dendeq araq sifat dendem leq akhirat. Padahal tadi tiang menyampaikan kepada pelungguh, si aran sifat dendem niki jauh sampai akhirat. Sementara ada di dalam Al-Quran doa aden araq, aden kehilangan sifat dendem. Ada itu, jamaah sekalian. Nah, orang-orang yang tidak mau, tidak mau niki, tidak mau membawa sifat dendam leq kubur, ndeqne mele bawa sifat dendam leq akhirat, inilah orang-orang yang bighairi hisab. Ndeqne mele besiaq eraq leq akhirat. Leq dunie ndeq mele besiaq karena ndeq naraq dendam. Leq akhirat ndeqne mele besiaq karena ndeq naraq dendam. Maka orang-orang yang tidak ada perkelahian, saling tuntut-menuntut di dunia dan akhirat, itu orang disegerakan oleh Allah masuk surga. Amin. Ini Rasul sallallahu alaihi wasallam kenyeken tokol-tokol bareng sahabat, jamaah sekalian. Lalu Rasul bersabda, "Wahai jamaahku, wahai jamaahku, wahai para sahabatku, tinggal 5 menit lagi kamu lihat penduduk surga akan datang." Mangkin yang datang tinggal 5 menit adalah ahli surga. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabatnya, tiba-tiba 5 menit kemudian, ada seorang sahabat datang. Semua sahabat bengaq, heran, "Wah, ini gamaq iye ahli surga niki. Ya Allah, orang ini menjadi ahli surga. Wah, ntaq masih irup leq dunie doang, itu sudah dia menjadi ahli surga." Lalu Abdullah bin Umar meneliti napi amal-amalan orang ini. Lalu Abdullah bin Umar belakuq mariq nginep di rumah salah seorang sahabat niki. Pas Abdullah bin Umar mariq leq gedeng sahabat Nabi niki, sembahyang subuh due rekaat, ndeq naraq wirid-wirid. Zuhur empat rekaat, tidak terlalu panjang wirid. Asar begitu juga, magrib begitu juga, isya begitu juga. Nenten araq amal-amalan siq lebih lah. Lamun besedekah, biasa-biasa. Lamun araq pengajian demen ngelontar, ndeq girang bait ansul. Siq girang bait ansul ngelontar seleq julu-julu. Ngelontar 1.000 niki, beaq siq ngelontar, uwet uning. Nah, demen ngelontar, empun merembun kepeng, lontar-lontar 80. Berarti pire lontaran? 20. Ndeq girang bait pengansul ngelontar. Araq ibu-ibu maraq niki model? Jamaah tiang jaq araq niki. Lontar 1.000 julu dan tokol niki. Ngelontar 1.000, la ilaha illallah, ibu-ibu niki. 1.000 lontar. Laguq ngone-ngone teperhatian, leq jaoq merembun, merembun, merembun. Angkaq lalo 95 bait. Pire siq ngelontar jari? La ilaha illallah. Laguq siq girang bait ansul side julu-julu niki. Alhamdulillah, jamaah pengajian Al-Masyhudin tidak ada, nggih? Alhamdulillah, tidak ada. Tiang lanjut, jamaah sekalian. Abdullah bin Umar berkata, "Wahai saudaraku, aku 3 hari 3 malam mariq oleq pelungguh, kok tidak ada amal-amalan siq hebat? Zikir biasa-biasa, istighfar biasa-biasa. Kenapa Rasulullah mengatakanmu? Rasulullah bersabda bahwa kamu ini penduduk surga. Napi sebenar tao lebih pelungguh?" Kata orang ini, "Tidak ada, ya Abdullah. Tidak ada. Aku biasa-biasa saja," katanya. Ditanya, ditanya, "Oh, begini, wahai Abdullah bin Umar. Mungkin, mungkin, wallahu a'lam. Apakah dengan syarat sebab ini Allah jadikan aku menjadi ahli surga? Wallahu a'lam." "Apa itu?" kata Abdullah. "Sungguh aku," kata orang sahabat Nabi ini, "ndeq naraq maraq setain kungkuq, maraq sebiji tolang lenge oleq atengke dendem leq pade manusie. Ndeq naraq niki. Ndeq naraq dendem. Lamun kebesiaq-besiaq, wah selesai. Ndeqman berpisah waktu saling maafang. Lamun nie ndeq maafang, laguq tiang maafang nie. Ndeq naraq leq ateng niki dendem, apalagi kan ndeq saling tegur. Dendem doang ndeq naraq oleq ateng. Mungkin, wallahu alam, dengan syarat sebab itu Allah jadikan aku penduduk surga." Didengar berita ini oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Rasulullah membenarkan, "Benar, wahai Abdullah bin Umar, yang menyebabkan sahabat itu dijadikan oleh Allah penduduk surga adalah disebabkan oleh hatinya ndeq bedoe dendem." Nah, niki yang tiang maksud tadi, pelungguh kalau mau masuk surga, ndeq naraq dendem. Tunas. Ndeq naraq dendem. Ni dendem ite kan gara-gara tetanjak 50.000 kelemaq. Muri so siq siaq kandoq. Jerih tu kowok biwih nun. Ya Allah. Pas jariang selakian kupi, sie sing gula, dendem itu. Mene isiq ibu-ibu niki. Oleq caran tien katuan, leq ni tao toloq, ndeq kalupaq dunie akhirat. Oh, ibu-ibu pendendam itu. Pendendam. Nauzubillahi min zalik. Jangan, ibu, sila. Berikan mereka maaf. Berikan bije jari pelungguh maaf. Berikan saudara-saudara pelungguh maaf. Sebesar apapun salahnya, beri mereka ampunan, beri mereka maaf. Supaya dendeq naraq oleq aten sifat dendam. Tedoq-tedoq daq kepirin bekemelean gedek. Nunas? Gedek niki. Ini lalo kita tele HP pituq bebalu SMS. Ya Allah. Pire-pire SMS ya? Pituq. Berembe kentan mangkin niki. Lalo jok belian. Ade si mate angen semamang keniki, dendeq sampe bau meleq bebalu-bebalu niki. Belian timuq, lauq, ebat, subhanallah, ndeq naraq iniq doen belian niki. Ndeq naraq mempan sere semame, bahkan berakuq-belakuq merariq. Ya Allah, belakuq merariq, Tuhan niki, ya Allah. Coba tahajud, ya Allah. Engkaulah yang menggenggam otak aden semamang. Petelah berangen leq selehe, ya Allah. Ndeq nini. Siri dereng berakuq berangen merariq selakian niki. Ah, mun dait anu niki. Dait napi aran pesuruq. Laguq ndeq solah. Berembe pesuruq. Lamun mele semamang niki tunduk, takluk, piaqan nasi kangkang. Tao ndaraq nasi kangkang? Nasi siq demen tesenduk, beneng-beneng niki, singkep niki kangkang. Dendeq nyerang beselana. Demen wah pendet nasi niki becampur kance kaus gue niki. Bebeng. Ah, lah, uni belian niki. Lamun niki lalo mebeng jaq, sim tijuk kiri semama masih enggi. Maraq sampi siq tesenok eko. Akhir ibu-ibu niki lakuan, kelaksanaan. Laguq anu siq ngeme napi magic com, dendeq ngeme siq magic com muraq beneng, muraq nenyet. Gumane ngeme siq kompor gas, bu ngeme siq kompor gas. Kak Tuan, piran dia bekelor? Oh, mangkin, mangkin dia bekelor, isi-isi. Encong nyendok. Mari julu. Demen wah simpet, demen wah agi meh. Mangkin julu Kak Tuan, kesendekan kandoq, nggih. Gumane jamaq gelikang kandoq. Daun. Daun kandoq. Apa-apa, daun. Demen wah, napi aran sedekah nasi, sedekah daun, bun simpet lawang, bun angkangen. Nelpon, leq belian niki. Pire menit kita angkangen? 5 menit. Woi. Ngajari singkat. Nyerang beselawat, dia beselawat. Dia beselawat, sallallahu alaihi, ndak usah. Angkangin. Nah, bercampurlah. Tapi walar, nggih. Laguq dia nyerang besar, laguq ndak baik gawe, awas. Ini contoh tidak baik yang tiang sampaikan ini, bu gawe ini. Tiang tidak mau ini. Ini contoh jelek ini. Lekaq sanu. Mun nyerang, mun nyerang beselana niki. Becampur kaus meh bareng aiq. No, aiq apa aranne? Ah, ne, aiq apa aran keteluan, keteluan niki? Ah, ini wah. Ah, demen wah yakin sini dak becampur. Laguq lamun jauh-jauh jekan ini bae becampur, bu, rapet ya. Oh, rapet. Ah, akhirnya setelah itu, ulah lo, beng. Besuap dapat ulah. Goyang baca bismillah ke, langsung. Ya, lain rase mangkin niki jaq, Ibu. Dek, lain rase. Alhamdulillah, masaku baru niki. Ngoneq-ngoneq, subhanallah, jamaah sekalian. Mikir-mikir. Ndeqne mele sugul bale bapaq niki. Ngerep. Deme lalo jauq jediq, mbe belai ariq. Lalo mopoq, mbe belai ariq. Wah, putus total di depan. Lalo beburuh ndeq mele. Sebab meniki, ngerep leq bale. Ndaq, mohon maaf, Ibu-ibu. Ndaq, kajan tegenjah otak meni masih talung ngilang doang meni. Nah, ini kelak di akhirat pelungguh dituntut oleh suami. Ndak boleh itu. Na'udzubillahi min. Araq maraq niki, Pak Ustaz, tiang baru tahu bercerita. Tiang baru tahu bercerita niki. Tetapi na'udzubillahi min zalik. Jangan lakukan itu. Lamun duah berdoa jok Deside Allah Taala, "Ya Allah, dek, Engkaulah yang menggenggam otaknya, menggenggam hatinya suamiku." Reda, gak angen diri. Bu merari doa, ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa ni? Si tahu ya tu. Si tahu ya? Itu si ndeq tahu aja. Nah, itu. Tiang lanjut, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Ndak usah dendam, nggih. Tidak usah apa? Dendam. Supaya kita di akhirat besok tidak diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dendam itu. Ndeq Deside Allah Ta'ala angkat niki. Kita sendiri mengangkatnya dengan doa-doa kita, dengan pelajaran-pelajaran ibadah kita selama masih di dunia. Amin. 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 Ya Rabbal.